tomar lista. Ok, vamos a tomar lista. Ok, vamos a tomar lista. Empezamos. Barrientos, Quispe, Lucero. ¿No está? Maite, Ariana Burgo. Maite Burga, no está. Alexander Gustavo Castañeda. Presente, Miss. Presente. Presente, Miss. Ok, presente. Liam Catacora. No está. Tiago Choque. Tiago Choque. Very good, Tiago. Hello. Alesia García Sedano. Faltó. Abdiel. Abdiel, hola. ¿Dónde está Abdiel? Abigail Guamaní Quispe. Abigail. Present, teacher. Abigail, good morning. Sebastián, good morning. Sofía Mes. Good morning, Sebastián. Sofía. Faltó. Yanela Roque Torres. Faltó Yanela. Ok. Dana Valdivia. Ok. Cristian Valencia. Cristian Joan. Presente. Very good. Y José Vargas. José. Faltó José. Ya, listo. Ya estamos ya. Muy bien. Ok. Ahí está entrando José Vargas. Vamos a ponerle su. Ok. José Vargas, presente. Muy bien. José Vargas ya entró. Ahora sí. Sofía. Sofía también está entrando. Sofía. Sofía. Sofía Mesa. ¿Presente Sofía Mesa? Sí. Buenos días. Bien, muy bien. Teacher. Ok, good morning. Apaga tu micro, por favor. Muy bien. Thank you. Ok, ya está listo. Muy bien. Entonces, por favor, vamos a repasar las reglas de todas maneras, como todos los días. ¿Cómo están, chicos? ¿Qué tal? Bueno, primero nos saludamos, ¿no? Good morning, teacher. Good morning, students. Y luego nos mantenemos con los micrófonos apagados. Cuando yo te diga turn on your microphone, ahí lo prendes. Cuando yo diga turn off your microphone, lo apagas. ¿Ok? Vamos a empezar un tema muy bonito el día de hoy, un tema que a ustedes les gusta mucho y que yo sé que les va a divertir. ¿Ok? Vamos a ver. Vamos a compartir la pantalla. Muy bien, a ver, compartamos la pantalla. Aquí. A ver, niños. Muy bien, ya nos encontramos en esta ficha. Muy bien. Pueden abrir sus cuadernitos en la ficha número 1 de Farm Animals. Farm Animals. Farm Animals en la ficha número 1. ¿Lo tienen? Correcto. Muy bien. Turn off your microphone, please. Dana. Sí, mi amor, ¿qué pasó?
Ah, ya, no han ido a recoger, las fichas se recogen temprano. Pero no importa, pon atención porque este tema es muy fácil para ti, ¿ya? Y luego lo completas, porque no está difícil, está muy fácil, ¿ya, Ana? Muy bien. Luego, los niños que no han recogido sus fichas, así como Danita, pueden ir trabajando, pueden ir mirando la pantalla, y si gustan pueden tomar apuntes en una hoja o en su cuaderno. Luego, cuando lleguen las fichas, lo pegan. Realmente el tema de hoy día está bastante práctico, no está difícil, y poniendo atención lo vas a aprender, ¿ya? Inclusive si no tuvieras las fichas. Porque acá ya tengo las fichas en la pantalla y entonces con eso se va a hacer bastante fácil aprender, ¿ok? Ok, muy bien. Empezamos con la ficha number 1. Vamos a agrandar la ficha. A ver, ¿quién ha entrado? Alguien ha entrado, llegó tarde. Muy bien. Ok, acá tenemos una ficha, la ficha número 1, que habla de los animales. Ok, lo voy a decir en inglés y para que pongas atención. Today we are going to talk about farm animals. Farm animals. Ajá, what are farm animals? ¿Qué son animales? Farm animals, ¿qué significa, Miss? Farm animals significa animales de la granja. En otras palabras, perdón, tenemos, digamos, los animales domésticos, que son los animales que crecen, que los puedes tener en tu casita. Por ejemplo, el gatito, el perrito, puedes tenerlo en tu casita. ¿En tu casa puedes tener un león? No, ¿verdad? No puedes tener un león. ¿En tu casa puedes criar un chivo? No, ¿verdad? No puedes criar un chivo. Porque si no se come todo. Se come tu ropa, se come la mesa, se come la chompa, se come la basura, se come todo. Entonces, domestic animals son animales de casita, como el gatito y el perrito. Y farm animals son animalitos de la granja que sirven principalmente para nuestra alimentación. Farm animals, animales de la granja. Farm animals, animales de la granja. Por ejemplo, el gallo, el pollo, la gallina, el pato, ¿ok? Y también hay zoo animals, animales del zoológico. Los animales, for example, the giraffe, la jirafa. ¿Puedes tener una jirafa en tu casa? Sí, yo quiero una jirafa. No, las jirafas son muy grandes, necesitan espacio. Entonces hoy día vamos a hablar de los farm animals. Farm animals son los animales de la granja, ¿ok? For example, a ver, vamos a compartir la pantalla. Aquí vamos a practicar. Salimos de aquí y nos vamos a esta pantalla. Más grande es esta pantalla. Ok, muy bien. Muy bien. Y lo agrandamos, muy grande. Ok, for example, today we are going to talk about a sheep. A sheep. This is a sheep and this is a horse. Sheep and horse. Sheep and horse. Ok. Vamos a preguntarle a Dana. Dana, good morning. Turn on your microphone, please. Hey, Dana, what's the name of this animal? Sheep? Of course. ¿Cómo se llama este animal? Sheep? Horse. Very good. Thank you, Dana. Very good. Okay. Turn on your microphone, please. Apaga tu micrófono, por favor.
Por favor, no escriban. Yo les tengo que poner nota a los niños que escriben. Yo les voy a poner un 0. Le voy a decir a su tutora para que les ponga 0 en conducta. A la niña que está escribiendo. Al niño que está escribiendo en la pantalla. Por favor. ¿Ah? Ahora sí, apaga tu micro, Dana, por favor. Ok. Abigail. Abigail. Remember. Sheep, horse. Sheep, horse. Okay, Abigail. What's the name of this animal? Sheep. And this one? Horse. Horse. Very good. Very good. Inmediatamente le ponemos su nota aquí. A ver, a Dana. Le ponemos la nota a Dana y le ponemos la nota a Dana. A ver. Dana, cuestionario. Le ponemos una A y a Abigail le ponemos otra A. Muy bien. Ahora sí, muy bien. A ver, Tiago, good morning, Tiago. Turn on your microphone, please. Sí. Tiago, what's the name of this animal? Sheep. Sheep. Goat. Horse. Very good. Sheep, and horse. Very good, Tiago. Vamos a ponerle su nota a Tiago de frente. A ver, Tiago Choque. Very good. Perfect. Ok. Ok, a ver, vamos a ver. Muy bien. Alexander. Good morning, Alexander. Alexander, what's the name of this animal? Sheep. Sheep, very good. And this one? And horse. And horse, very good, Alexander. Alexander Castañeda, right? Okay, very good, Alexander, yes. Okay, Johan, good morning, Johan. Johan, what's the name of this animal? What's the name of this animal? ¿Cómo se llama este animal? Sheep, very good. In this one? Horse? Horse, very good, Joan. Sheep and horse. Sheep and horse, very good, Joan. Vamos a ponerle su nota, Joan. Valencia, very good, Valencia. Ok. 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 Ahora sí, continuamos con dos animales más. Goat, chicken. Goat, chicken. Goat and chicken. Okay. Sebastian, good morning. Sebastian. Sebastian, what's the name of this animal? Goat. Goat and? Chicken. Chicken, very good. Sebastian, very good. Sebastian, vamos a ponerle su nota a Sebastian. Sebastian, lion, very good, lion. Ok, le preguntamos a Sofía. Good morning, Sofía. Turn on your microphone, please. Thank you, Sofía. Sofía, what's the name of this animal? Goat. Goat. And this one? Chicken. Chicken. Very good, Sofía. Let's see. Sofía. Where is Sofía? Sofía. Sofía Mesa. Perfect, Sofía. Very good.
Thank you, Sofía. Ajá. José. Good morning, José. Sí. Sí. Good morning. José, ¿puedes ver la pantalla, José? Sí. Okay, what's the name of this animal, José? What's the name? Go. Go. Goat. Very good. And this one? Chicken. Chicken. Very good, José. José Vargas. You got an A. Very good. Excellent job. Very good. Okay. Acá dice. Ok. Lucero, ¿está Lucero? Lucero Barrientos, no, ¿verdad? Maite Burga, tampoco. Liam. Miss. Good morning, Liam. Ok, Liam. Liam, ¿puedes ver la pantalla, Liam? Miss. Sí, mi amor. Si estoy acá, soy Maite. Maite, a ver, ¿dónde está Maite? Maite, Maite. Muy bien, Maite, pero llegaste tarde. Maite, a ver, para que tengas una A. Maite, what's the name of this animal? Go. Goat. And this one? Chicken. Chicken, very good. Maite, very good. Maite, por favor, cuando entres tienes que ponerle tu nombre en el celular, ¿ya? No el nombre del celular, sino tu nombre. ¿Ya, princesa? Le dices a tu mami. Ya, Miss. Ok, very good. Catacora Liam. ¿Está Catacora Liam? Alesia García. Abdiel. Abdiel. Yanela Roque. Yanela, ¿estás? Yanela Roque, ya. Porque hay varios que no tienen fotito. Muy bien, very good. Okay, let's continue, continuemos. Okay. Ajá, acá hay uno nuevo, Miss, nunca había escuchado este animal. ¿Cómo se llama? Rooster. Miss, ¿qué no es chicken? Rooster es el papá. Hen es la mamá. Y chicken es el hijo, es el pollo. Chicken es el pollo, es un pollo joven. Rooster es un gallo. ¿Ok? Ok, continues. Rooster and pig. Rooster, pig. Rooster, pig. Let's see. Le vamos a preguntar. Rooster and pig. Rooster and pig. Ok, preguntemos a Johan. Johan, good morning. Again, hello, again. Turn on your microphone. Johan, what's the name of this animal? Look, look. Ahí dice, ¿ve? Rooster. Rooster. And this one? Mira, mira, mira. Pig. Pig, very good. Thank you. Okay, very good. Ok, Valencia. Muy bien. Ok. Sebastian. Sebastian, what's the name of this animal? Rooster. And this one? Pig. Very good, Sebastian. Very good. Sebastian. Where is it? Sebastian. Very good. Okay. Sophia. Good morning, Sophia. Sophia, turn on your microphone, please. Sophia, what's
the name of this animal? Rooster. And this one? Pig. Perfect. Pig. Sophia, let's see. Sophia, let's get you got a name. Okay, another student. Dana. Dana, good morning. Again. Dana, what's the name of this animal? Rooster? Rooster, very good. And this animal? Rooster and pig. Excellent, Dana. Turn off your microphone, please. Thank you, Dana. Very good attitude, Dana. Okay. Okay. Abigail, good morning again. Hello again, Abigail. Abigail, tell me the name of this animal, please. The name of this animal? Rooster, teacher. Rooster. This one? Pig. Pig. Very good. Abigail. Where are you? Where are you? Abigail. You got a name. Very good. Tiago. Tiago. You are stretching. Okay, Tiago. What's the name of this animal, Tiago? Rooster This one? and pig. Perfect. Rooster and pig. Perfect, Tiago. Tiago. Very good attitude, Tiago. Very good attitude. Alexander, what's the name of this animal? Turn on your microphone, please. Thank you. What's the name of this animal? This one? Rooster Rooster. Very good. And this one? and pig. Perfect, Alexander. Thank you. Turn on your microphone, please. Alexander, you got a name again. Very good. Jose Vargas. Jose. Jose, Fish. what's the name of this animal? Rooster. Rooster. And this one? Pig. Pig. Very good, Jose. Excellent job. Okay, turn off your microphone, please. Jose, turn off your microphone. Okay, thank you, Jose. Okay, let's see. Aha, Priscilla. Okay, let's see. Now, Maite. Maite? Sí, miss. Maite, tell me, what's the name of this animal? Rooster. And this one? Pig. Perfect, Maite, very good. Very good. Okay, let's see. Aha. Abigail. Abigail. Yeah, teacher. Okay, Abigail, what's the name of this animal? Rooster. And this one? Rooster, teacher. Okay, rooster. And the other one? And this one? Pig. Very good. Abigail, you got a name. Perfect. Ok. ¿Ahora qué van a hacer? Ok. Vamos a hacer lo siguiente. Ajá. Ok. En la ficha número 2, en tu ficha número 2, tú tienes 13 líneas para llenar los nombres de los 13 animales que están aquí. ¿Ok? Ok, de los 13 animales, aquí tienes, vas a llenar. Example number 1, sheep. Sheep.
Sheep. Si Oh, lo escriben. 2. Horse. Number 3. Goat. Number 4. Chicken. Number 5. Rooster. Number 6. Bee. Number 7. Number 8. Dog. ¿Qué, ¿No podemos comer el perro? No, pero te ayuda a cuidar los animales, los otros animales. Number 9. Cow. Number 10. Chick. Number 11. Mouse. Okay. Tienes que copiar los animales de la ficha número 1 en las líneas de la ficha número 2. ¿Qué dice, ves? ¿Qué te he dicho ahorita? Es que se me cayó la... Ya, ¿me estás jugando? ¿Qué he dicho? ¿Qué he dicho? No sé. Tienes que copiar los animales de la ficha número 1 en las líneas de la ficha número 2. Del 1 Ya, al tienes que copiar. 3. Del 1 al 2. ¿Qué dice el 1? Sheep. 1, sheep. ¿Ves? Hay Tienes que tomar atención. Lo que te dice. Y ahí está, sale, sácalo de ahí. Sus micros, por favor. Muchas gracias. Sí, mi amor. todos los nombres todos los nombres de los animales describo. Sí, todos los nombres, del 1 al 13, todos los animales que están en la ficha número 1, los escribo en estas líneas de la ficha número 2. Así como está ordenado. Sí, mi amor, cada animalito tiene un número. Ya, gracias. Ya, mi amor, thank you, you're welcome. Sí, mi amor, sí, Abriel. Solo hay 8, no hay 13. A ver, Abriel, anótame. Ok, hay 13, mi amor. Mira tu ficha número 1, ¿lo tienes? Sí. Ok, hay 13 animales y hay 13 líneas. ¿Lo ves? Ya. Ok, apaga tu micro, por favor. Muchas gracias. Finish. Si no tienes la ficha, lo puedes copiar en tu cuaderno. Porque igual la ficha tiene los espacios en blanco para que tú los puedas escribir. Igual lo tienes que escribir. ¿Cómo se preguntan? It's a cat. Ah, ya, ahorita vamos a hacer eso. Esa es la parte. Escribo gato. No, todavía. Conmigo, Abigail, ¿ya? Ahí está, grande. Ok, finish, Sofía. Yes, okay. Finish, Sebastian. Yes, okay. Finish, Tiago.
Very good. Estos niños están súper. Finish, Dana? Yes, very good. Finish, Joan? Not yet? Sí, teacher. Sí. Very good, very good. Teacher. Okay, okay. Very good. Continuamos con esta parte. Ajá, qué interesante, Miss. Ok, continuamos con esta parte. Ah, muy bien. Ok, esta parte es una parte muy importante, pero muy fácil. Yo te pregunto a ti, for example, is it a sheep? ¿Es una ovejita? Is it a sheep? Yes, miss, yes. Yes, it is. ¿Y qué tienes que escribir? Yes, it is. ¡Ay, qué fácil, miss! ¿Podrías enseñarme algo más difícil? Espérate, en un momento yo te enseño algo más. Pero en este momento vamos a enfocar, vamos a practicar, ¿ok? Ok. Pregunta para Dana. Dana, good morning. Turn on your microphone, please. Dana, is it a chicken? Mírala bien. Is it a chicken? ¿Este es un pollo? Is it a chicken? Yes, it is. Acá está. Yes, it is. De nuevo. A ver, Dana. Is it a sheep? ¿Este es una ovejita? Yes, miss. Yes, it is. Okay. Is it a chicken, Dana? Míralo. Yes, it is. Okay, Dana. Apaga tu micro, Danita. Está muy ruidoso, Danita. De repente por ahí están haciendo bulla. Hay que recordar a los papitos que los niños no deben tener bulla cuando reciben la clase, ¿ya? Ok, a ver. Abdiel, turn on your microphone, please. Abdiel, is it a cat? Yes, it is. Ay, qué fácil, miss. ¿Qué tengo que escribir acá? Yes. Yes, comma, it is. ¿Eso nada más, miss? Sí. A ver, nuevamente le pregunto. Abdiel, is it a cat? Yes or not? Yes or not? Yes, look, this is a cat. Yes, it is. Okay, Abdiel, is it a dog? Yes. Yes, it is. Very good. Ya sé qué hacer. Escribo yes, it is. Ay, qué fácil. A ver, vamos a preguntarle a alguien más. Ok. Ok, Sofía. Sofía, turn on your microphone, please. Sofía, is it a sheep? Yes or no? Yes. Yes, it is. Is it a chicken? Yes. Yes, it is. Is it a cat? Yes. Yes, it is. Is it a dog? Yes. Yes. Ok, no solamente, gracias, thank you. No solamente se tiene que decir yes. Mis que no me entienden si digo yes. Claro que te entienden. No rayen, por favor. Entonces, se tiene que decir yes, it is.
¿Es este un pollo? Sí, sí lo es. Is it a sheep? Yes, it is. Is it a chicken? Yes, it is. Is it a cat? Yes, it is. Is it a dog? Yes, it is. A ver, vamos a preguntarle. Thank you, Sofía. Vamos a preguntarle a... let's see. Tiago, Sofía. Ok. Abigail. Abigail. Teacher. Abigail, mira la pantalla. Abigail, is it a sheep? Yes. Yes, it is. Very good. Is it a chicken? Yes, it is. Yes, it is. Es como decir it is, pero it is. Okay. Is it a cat? Yes, it is. Perfect. Is it a dog? A dog? Yes, it is. Perfect. Yes, it is. Perfect. Yes, it is. Perfect. Yes, it is. Very good, Abigail. Thank you. Okay, Alexander. Alexander, turn on your microphone, please, Alexander. Alexander, is it a sheep? Yes, it is. Perfect. Alexander, is it a chicken? Yes, it is. Yes, it is very good, Alexander. Alexander, is a cat? It Yes, is a cat. it is. Very good. Alexander, it is a dog? Yes, it is. Excellent job, Alexander. Very good. Very good, Alexander. Turn off your microphone, please. Thank you. Okay. Another example. A ver, nos vamos para acá. Muy bien, Alexander. Ajá. Interesting. Look at this. Is it a cow? No, it is not. No, no es una vaca. Is it a cow? No. Is it not? Is it a cow? No, it is not. Is it a turkey? No, it is not. Is it a mouse? No, it is not. Ok, papis y mamis, lo que vamos a hacer es, vamos a volver a presionar el link de inglés, ¿ya? ¿Me escuchan, papitos? Ok, esperamos un par de minutos para volver a iniciar. ¿Ok? Veamos. Mientras esperamos, vamos a la... Oh, Danita, apaga tu micrófono, por favor. Okay, thank you, Dana. Thank you very much. Ok, ahora sí.
Continuamos. Dice así. Is it a cow? Is it a cow? ¿Esa es una vaca? Is it a cow? No, it is not. No, it is not. Is it a turkey? Este es un pavo. Is it a turkey? No, it is not. Is it a mouse? No, it is not. Very good. Ah, entonces lo escribo, Miss. Yo ya sé cómo se escribe. Ok, no, it is not. Ah, Miss, qué fácil. La otra lo puedo hacer yo solito. Yes, of course. Okay. Is it a horse? Is it a No. horse? No, ¿qué? No es un horse. No es un caballo. It is a turkey. Ah, ya sé cómo se escribe, Miss. No, it is not. No, it is not. Oh, very good. ¿Ya lo copiaron? ¿Lo tienen así? Abdiel, ¿ya lo copiaste, hijo? Finish? Sí, teacher. Okay, very good. Okay, Danita, finish? Sebastian, yes, con tu dedito nomás. Apaga tu micro, por favor, mi amor, que está ruidoso por ahí. Ok, Dana, apaga tu micro, gracias, Dana. Ok, very good. Por favor, no necesito ayuda. No necesito ayuda. Ok, let's see. Esta parte es muy divertida, mira, ¿ven? Ok, vamos a practicar. Este animal se llama cow. Cow, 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 como los cowboys. Cow. Cow significa vaca. Horse, caballo. Cow and horse. Le voy a decir a su profesora que están rayando, por favor, para que le ponga y le baje la nota a todo el salón. Ok. Cow, horse. Cow and horse. Vamos a preguntar. Sebastian, turn on your microphone, please. Sí. Sebastian, what's the name of this animal? Go. Very good. And this one? Horse. Very good. Sebastian. Thank you, Sebastian. Dana, turn on your microphone, Dana. Dana, turn on your microphone. Danita está muy ruidosa por ahí. Dana, what's the name of this animal? Cow. What's the name of this animal? Cow. And this one? Horse. Very good. Very good. Aha. Abdiel. Abdiel. Abdiel, what's the name of this animal, Abdiel? ¿Cómo se llama este animal? What's the name of this animal? Go. Cow, cow, con A. Se escribe con O, pero se pronuncia con A. Cow, very good. And what's the name of this animal? Cow. Oh, ok, cow. ¿Y el de abajo? Horse. Very good, very good. Very good. Okay, let's continue.
Alexander, what's the name of this animal? Ahí está. What's the name of this animal? ¿Cuál? This one, this Repita, one. ¿Me lo puedes repetir de nuevo? Oh, okay. Cow, horse, chicken. Cow, horse, chicken. What's the name of this animal? Chicken. Este grande, el primero, Esto. el primero. Cow. No me acuerdo. que repitas. Oh, ok. Cow. Practicamos de nuevo, practicamos. Very good, cow. El de abajo se llama horse y el de abajo se llama chicken. Cow, horse and chicken. Muy bien. A ver. Alexander, again, de nuevo, Alexander. What's the name of this animal? Cow, very good. And what's the name of this animal, el de abajo? Horse. Horse. Very good, horse, very good. And what's the name of this animal? Chicken. Very good, excellent, excellent. Okay. A ver, very good. Jose. Jose, what's the name of this animal? ¿Qué no es esto? Cow. Dilo. ¿Qué animal es esto? Cow. Cow. Very good. Pero mira, ahí. Horse. Mira, pues José. Horse. Horse. Very good, Jose. And this one? Horse. Chicken. Chicken. Very good. Very good. Apaga tu micro, Jose. Thank you. Ajá. Johan. Very good, Johan. Good morning. Johan. Listen, remember. Remember, Johan. Cow, horse, chicken. Cow, horse, chicken. What's the name of this animal? What's the name of this animal? This one? Cow. Very good. And this one? Horse? Ok, horse. ¿Y el último? ¿Cómo se llama este que tú conoces? Chick. Very good, Joan, very good. No rayen, por favor, la pantalla. Very good, gracias, thank you. Ok. Abigail, apaga tu micro, Dana, por favor. Yeah, teacher. Abigail, what's the name of this animal? Horse and chicken. Teacher. Cow. And this one? Horse. Horse. And this one? Chicken. Very good, Abigail. Excellent. Muy bien. A ver, pasamos a los siguientes animales. Tenemos el pig y tenemos el sheep. Pig and sheep. Tiago, turn on your microphone, please. Tiago. Turn on your microphone. Thank you, Tiago. Tiago, what's the name of this animal? Pig. And this one? Sheep. Sheep.
Very good. Ok, a ver quién falta por aquí. Falta. Maite. Maite Burga. Maite, are you there? Maite, ya no regresó. Ok, Maite, very good. A ver, Maite. Maite, what's the name of this animal? Pig. Pig. And this one? Sheep. Sheep. Very good. Ahora, el último animal se llama duck. Pato. Duck. Duck. Pato. Duck. Ok. Vamos a completar esta hoja. ¿Ok? Vamos a completar. El primer nombre, Danita, apaga tu micrófono, por favor. Thank you. La primera palabra dice pig. A ver, enlázalo, únelo. Tiago, únelo, por favor, la palabra pig con el pig. ¿Ya lo terminaste? Very good. Así. Ajá. Tiago, el segundo, chicken, dice. Lee, chicken. ¿Qué dice ahí? Chicken. ¿Dónde lo uno? Very good. ¿Lo uniste, Tiago? Ok. Number 3, la número 3, cow. Cow. ¿Dónde lo uno el cow? Ah, aquí. Very good. Este es cow, Miss. Qué fácil. Ok, vamos a ver. A ver, sheep. Me van a enseñar sus hojas, ¿ah? Sheep. Acá está, Miss, casi al frente, abajito. ¿Ya lo unieron? ¿El sheep? ¿Ya lo unieron? Ok. Debajo del sheep dice duck. Duck. Ya me acordé, Miss, duck es pato. Ok. Este va con el duck. ¿Y horse? ¿Cuál es horse? Fácil, Miss. Horse es este de arriba. Horse es el de arriba. Insertamos una línea. Y insertamos una línea. Chicken. Insertamos una línea. Cow. Very good. Insertamos una línea. Ok, sheep. Aquí está Miss. Duck. Insertamos una línea. Horse. Insertamos una. Very good. ¿Así te salió? Ok. No. Terminamos la clase. Ya son las 9 de la mañana. En unos minutos les voy a enviar el Shine. En el Shine, ustedes pueden marcarlo, marcar las respuestas y automáticamente se va a ir a la base de datos. ¿Cuál es la tarea, papitos y mamitas? Tienen que colorear la ficha número 1 y me la tienen que enviar. Ojo que el niño que no lo envíe el día de hoy, hasta las 5:30, ya le voy a poner su nota, ¿ok? Tienen que escribir los nombres de los animales que están en la ficha 1, lo escriben en la ficha 2. Tienen que responder estas preguntas, ¿ok? Y tienen que unir los animales de la granja con su respectivo nombre.
hoy día, por favor, me envían la foto de estas 3 hojas que hemos avanzado, ¿ya? Mientras más pronto, mejor. Más rápido lo vas a hacer, ¿ya? Muy bien. Entonces, envío el Shine. Tirana. Ya, escúchame, si no tienes la hoja, todavía puedes ir a recogerlo hoy día. Todavía tienes tiempo de recoger. Si tienes una impresión, ¿perdón? Mañana lo van a recoger. Ya, escúchame, Dana. Ya, si mañana lo van a recoger, igual me escriben por interno, ¿ya? Muy bien, good morning. Estudien esta parte de acá porque de aquí va a venir el shine, ¿ok? De esta parte. Teacher. Ok, goodbye. Goodbye, ajá. Chao. Goodbye. Chao, Miss. Chao. Goodbye. Goodbye, Abigail. Goodbye. Goodbye, Sebastian. Goodbye, teacher. Goodbye, Miss. Goodbye. You. Okay, goodbye. Goodbye, Abiel. Goodbye, Sofía. Goodbye. Okay.